Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat keempat dalam kuartal 2 2021. Saya Ratna akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Marvalina. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Pastor Bruce Bound. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dikendalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Mission Sarawak. Ringkasan pelajaran Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Howard Henny. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Terry Simon. Tajuk berita mission kita Sabat ini ialah Ledakan Tongges. Nolia Satwell yang tinggal di kampung Chase di negara Trinidad dan Tobago mempunyai keinginan yang kuat untuk siap menyediakan sarapan petang sebelum sembahyang buka Sabat hari itu. Nolia yang bekas bekerja sebagai ketua pelayan kitab suci untuk sebuah siri perjumpaan evangelisasi yang telah menghasilkan 25 jiwa dibaptiskan. Sekarang ada seorang perempuan yang telah menghadiri sesi evangelisasi tersebut, telah akhirnya memikir untuk dibaptiskan, telah menjemput Nolia ke rumahnya untuk mengadakan pembelajaran kitab suci pada malam Jumaat itu. Pada petang berkenaan, Nolia sedang memasak masakan kegemarannya, hidangan Guyanis. Pada masa itu juga ada bunyi bip-bip dalam telefon yang terletak di katil tidur. Dia menoleh ke belakang untuk melihat dan cuba mengambil telefonnya.
Tiba-tiba kemudian bunyi kuat, boom. Dalam satu ledakan menggoncang seluruh apartemen. Kuasa daya yang sangat kuat dari ledakan itu melontarkan Nolia dalam biliknya dan dia jatuh lalu menghempap dinding pada belakangnya. Semasa dia sedang jatuh di dinding, tiba-tiba ada sebuah tangan seolah-olah membuat dia duduk dan kuat menolak dia dari belakang dalam bilik yang penuh dengan api dan asap, dan ditolak dia keluar melalui pintu utama bilik. Di luar, Nolia pun berteriak meminta tolong. Kata-kata pada teriakannya tidak jelas didengar oleh jiran-jirannya, tetapi mereka dapat melihat api keluar dari jendela apartemen itu. Kemudian, ada seorang jiran pun menuang air sebanyak 1 baldi ke tubuh Nolia, dan 2 jirannya lagi berusaha untuk memadamkan api yang sedang membakar dalam biliknya. Nolia begitu bangga kepada orang yang menuang air pada seluruh badannya. Pada masa itu juga, Nolia berasa kepalanya terkeluar dari lubang. Walaupun demikian, Nolia menjerit kesakitan pada kulitnya yang melecur. Kemudian, kereta ambulan pun membawa Nolia ke klinik kecemasan yang berhampiran. Bagaimanakah dia tidak hancur di semua badannya? Tanya dokter itu lagi. Dia sepatutnya berkecai dan telah mati. Tidak pernah seorang pun mengalami letupan dan ledakan tongges seperti ini pernah hidup, kata dokter lagi. Mendengar perbualan itu, Nolia dengan senyap berdoa dalam hatinya, mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Tuhan atas keselamatan nyawanya. Nolia merasa sangat gembira kerana dia dapat keluar dari hospital. Semua anggota gereja terkejut apabila mereka mendengar kisah berita ledakan itu dan melihat Nolia pada hari Sabat di gereja. Tetapi pada petang Sabat itu, tiba-tiba Nolia tidak dapat berjalan. Kedua kakinya bengkak seperti belun dan tidak dapat diangkat. 9 bulan selepas peristiwa itu berlaku, seorang perempuan yang bercadang untuk bertemu dengan Nolia pada hari ledakan itu telah menyerahkan dirinya kepada Yesus dan dibaptiskan. Hari ini, pada tahun 2021, Nolia yang berumur 35 tahun sedang melayani Tuhan dengan sepenuh hatinya. Untuk persembahan Sabat ke-13, kuartal kedua 2021, akan digunakan untuk membuka sebuah pusat Better Living Center of Influence dalam kampus bertujuan melatih pelajar-pelajar University of Southern Caribbean di Trinidad and Tobago untuk menjadi missionary. Terima kasih kerana telah membantu dan menyokong aktiviti mission dengan persembahan sekolah sahabat anda. Sekian, terima kasih dan Tuhan memberkati. Selamat sejahtera, selamat hari Sabat semua. Aku Aunty Rosi dari Gereja Semanot. Ka mai kita buat program anak min kita sarito hanya ba pelajar keempat kita ba hari Yesus menangis. Sekarang ini kita ke bahagian pelajaran Alkitab. Pada satu hari ketika Yesus beserta dengan murid-muridnya sedang mengajar dan menyembuhkan orang sakit, seorang utusan dari Betania datang mendapatkannya. Datang cepat utusan itu merayu sahabatmu.
Sahabatmu Lazarus sedang sakit, Maria dan Marta memerlukanmu. Saya akan datang segera, Yesus memberitahu utusan itu. Tetapi Yesus tidak bergegas ke sana, dia tinggal di mana dia berada selama 2 hari. Kemudian barulah dia memulakan perjalanan ke Betania. Sementara itu, Maria dan Marta dengan kusa duduk di sisi katil Lazarus. Betapa mereka mengharapkan agar Yesus berada di sana. Tetapi dia tidak datang. Kemudian Lazarus meninggal dunia. Dengan sedih kedua mereka melihat sementara mayat Lazarus disiapkan untuk upacara pengkebumian. Maria dan Marta beserta mereka yang berkabung kembali ke rumah. Mereka menangis dan meratap untuk kematian Lazarus selama 4 hari berikutnya. Akhirnya seorang utusan datang berjumpa dengan Marta. Yesus sudah dekat, dia berkata. Marta lari menyongsong Yesus meninggalkan Maria dengan orang-orang yang berkabung. Marta berjumpa dengan Yesus sesudah menghampiri Betania. Kalau saja kau berada di sini, adik saya pasti tidak akan mati, katanya. Saya tahu bahwa pada saat ini sekalipun Tuhan akan menunaikan apa saja permintaanmu. Engkau adalah Kristus anak Allah. Dan dengan satu harapan baru di hatinya, dia memanggil kakaknya. Yesus berada di sini, dia memberitahu Maria dan dia mahu berjumpa denganmu. Maria lantas bangkit dan berlari ke arah Yesus. Dia tersungkur di kakinya dan menangis. Tuhan, kalau saja kau berada di sini, adik saya pasti tidak akan mati. Yesus memandang ke arah 2 orang wanita yang sedang menangis. Dia paham beban kesedihan mereka. Hatinya yang penuh dengan kasih sangat perhatian dengan mereka hingga dia turut menangis. Kemudian bersama-sama mereka pergi ke kubur Lazarus. Yesus memanggil Lazarus, keluarlah. Sesuatu telah berlaku di dalam kubur dan Lazarus berjalan terhuyung-hayang keluar. Cepat-cepat orang ramai meleraikan kain kapan yang membalutnya. Yesus telah mengangkat beban kesedihan yang berat itu. Semua air mata terhapus kini, kecuali air mata kegembiraan. Sebagaimana Yesus sanggup berkongsi beban sahabat-sahabatnya, kita juga boleh memperlihatkan keprihatinan kita apabila orang lain dia berduka. Shalom, bertemu lagi di dalam ringkasan pelajaran Cornerstone yang keempat dalam kuarter kedua yang bertajuk penampilan versi reality dari kupasan buku Matius pasal ke-11 ayat 1 hingga 11 dan pasal ke-14 ayat 3 sampai ke ayat yang ke-11. Dan menurut ayat hafalan kita di dalam buku Lukas 2 ayat 25 dan 26 mengatakan, adalah di Yerusalem seorang bernama Simeon. Ia seorang yang benar dan salih, yang menantikan penghiburan bagi Israel. Roh Kudus ada di atasnya, dan kepadanya telah dinyatakan oleh Roh Kudus bahwa ia tidak akan mati sebelum ia melihat Mesias, yaitu Dia yang diurapi Tuhan. Saudara-saudari, fokus besar pelajaran sesi kali ini berarah kepada respon Yesus terhadap pertanyaan murid-murid Yohanes akan kesaksian Yesus sebagai Sang Mesias. Nah, menurut buku Kerinduan Segala Zaman, muka surat 220 mengatakan, sebagai juru kabar Mesias, Yohanes adalah lebih daripada nabi. Karena jika nabi-nabi telah melihat kedatangan Tuhan yang pertama itu dari jauh, bagi Yohanes telah diberikan kesempatan untuk melihat Dia, mendengar kesaksian dari surga tentang Mesias itu, dan mengemukakan Dia kepada Bani Israel sebagai utusan Tuhan. Namun Yesus berkata, yang terkecil dalam kerajaan Tuhan lebih besar daripadanya. Saudara-saudari,
Yohanes Pembaptis adalah seorang yang mula-mula mewartakan kerajaan Kristus, dan ia pula yang mula-mula mengalami penderitaan. Kini ia dipenjarakan di dalam lubang gua tahanan. Yohanes Pembaptis dipenjarakan karena berani menegur Herodes Antipas yang menikahi istri saudaranya. Namun dari penjara, Yohanes mengutus murid-muridnya untuk bertanya kepada Yesus. Ia dan para muridnya memerlukan kepastian bahwa Yesus sungguh adalah Mesias yang mereka nanti-nantikan. Yohanes ingin Yesus memberi bukti jelas melalui perkataan dan perbuatan Yesus jika kesaksian Yohanes selama ini tentang Yesus adalah benar. Saudara-saudari, bagaimanakah Yesus memberikan respon untuk mengatasi keraguan daripada pertanyaan murid-murid Yohanes ini? Pertama, Yesus menunjuk pada demonstrasi nyata kuasa Allah dalam pelayanannya. Dia menyembuhkan, membangkitkan orang-orang. Justru pelayanan Yesus mengokohkan kesaksian Yohanes selama ini tentang dia. Kedua, ucapan Yesus itu menunjuk kepada nubuatan Yesaya di dalam buku Yesaya 35 ayat 5, 6 dan 61 ayat 1 mengatakan Yesus adalah penggenap nubuatan Yesaya. Orang buta melihat, orang lumpuh berjalan, merupakan petunjuk bahwa Roh Allah bekerja dalam dan melalui diri Yesus. Ini tanda kehadiran Allah di dunia. Ketiga, Yesus menunjuk pada nubuatan Malaki tentang peranan Yohanes di dalam ayat yang ke-10. Matius 11 ayat 10 mengatakan, karena tentang dia ada tertulis, lihatlah aku menyuruh utusanku mendahului engkau. Ia akan mempersiapkan jalanmu di hadapanmu. Keempat, Yesus mengakui pentingnya pelayanan Yohanes dalam ayat yang ke-11. Matius 11 ayat 11 mengatakan, aku berkata kepadamu, sungguhnya di antara mereka yang dilahirkan oleh perempuan tidak pernah tampil seorang yang lebih besar daripada Yohanes Pembaptis, namun yang terkecil dalam kerajaan surga lebih besar daripadanya. Sebagai kesimpulan, apakah yang kita pelajari daripada inti cerita pada pelajaran kali ini? Saudara-saudari, pelayanan dan pergumulan Yohanes menunjukkan keutamaan Yesus. Tak kala keraguan muncul, Yesus tidak tinggal diam. Ia tidak ingin orang terus ragu tentang dia. Karya Yesus, kesaksian firman tentang Yesus, dan perlakuan kasih Yesus akan menguatkan iman dan pengharapan yang tergoyah. Sekian saja pelajaran Cornerstone pada sesi kali ini. Semoga Tuhan memberkati. Shalom, kita berjumpa lagi dalam pelajaran Sekolah Sabat. Ringkasannya pada kuarter ini, yaitu kuarter nomor 2, pelajaran yang nomor keempat. Kita akan belajar tentang sebuah perjanjian kekal. Saya percaya saudara-saudari telah mempelajari pelajaran pada minggu ini yang mengajarkan kita tentang sebuah perjanjian yang Allah sendiri cipta dan dibawanya manusia untuk merasai perjanjian Tuhan yang juga merupakan satu kasih kurnia-Nya yang akan memberikan keselamatan pada kita manusia. Teks pada kali ini kita boleh buka dalam Alkitab Kejadian 17 ayat 7. 17 ayat 7 mengatakan, aku akan mengadakan perjanjian antara aku dan engkau serta keturunanmu turun-temurun menjadi perjanjian yang kekal, supaya aku menjadi Allahmu dan Allah keturunanmu. Ini keinginan Tuhan untuk menjadi bukan saja Allah bagi kita, tetapi bagi anak kita dan keturunan kita. Janji ini yang ingin Allah tunaikan, dan inilah perjanjian yang kekal. Jadi pada minggu ini kita lihat satu perjanjian merupakan satu persetujuan yang diolah dan disetujui oleh kedua-dua belah pihak. Ia tidak akan menjadi satu kontrak atau perjanjian kalau hanya seorang saja yang bersetuju. Ia harus mempunyai pihak yang menyediakan kontrak dan yang terlibat sama menyetujui kontrak tersebut dan menandatanganinya. Seperti biasa kalau kita di dunia ini, kita mempunyai kontrak, kita sewa beli kereta ataupun rumah, kita mempunyai kontrak dengan pihak bank. Dan kita mempunyai persetujuan. Kita telah melihat kondisinya dan syarat-syaratnya
Apabila kita setuju, kita akan menandatangani bahwa kita menyetujui akan mematuhi peraturan ataupun syarat-syarat dikenakan dalam perjanjian tersebut. Namun kita lihat perjanjian ini amat luar biasa, di mana Allah menyediakan perjanjian dengan hanya satu saja dipinta oleh Allah. Kita setia menurut kehendaknya. Maka yang lain Allah berikan kepada kita. Kita melihat perjanjian ini dan mengandungi nama-nama orang tertentu. Kiranya kita melihat pelajaran yang lepas, kita mengenali perjanjian antara Allah dengan Nuh. Pada minggu ini kita lihat nama seorang lagi dalam perjanjian tersebut. Dan minggu ini kita lihat juga nama Tuhan termetai dalam perjanjian yang kita pelajari ini. Nama yang disebut dengan huruf YHWH, dikenali sebagai yang kekal. Dan seterusnya kita lihat dia sebagai El Shaddai, Allah yang Maha Kuasa. Kemudian kita melihat nama orang yang terlibat dalam perjanjian itu, yaitu Abram ataupun Abraham selepas ditukar namanya. Dan perjanjian serta langkah-langkah perjanjian itu dan kewajiban kita dalam perjanjian yang disediakan oleh Tuhan. Yang pertama, Allah yang Maha Kekal. W ataupun YHWH. Orang selalu mengatakan namanya dengan Yehova, Yahweh. Namun kalau kita melihat dalam Keluaran 3 ayat 14 mengatakan, firman Allah kepada Musa, aku adalah aku. Lagi firmannya, beginilah kau katakan kepada orang Israel itu, akulah aku, telah mengutus aku kepadamu. Jadi kalau kita melihat perkara ini, Allah tidak menyebut namanya secara spesifik. Allah mengatakan aku dengan huruf yang besar. Mengatakan kekuasaannya. Nah, apabila Musa memberitakan arahan ini kepada bangsa Israel, bahwa siapa yang mengutuskan beliau, beliau dengan yakin mengatakan bahwa Allah Israel yang mengutuskannya. Dia mengatakan aku. Okay? Jadi kalau kita lihat konteks ini, bangsa Israel tidak boleh menyebut nama Allah sebab terlalu tinggi, terlalu berkuasa, terlalu kudus disebut. Kita senang mengerti ini karena kita hidup dalam negara Asia. Bagi kita yang tinggal di Malaysia, kita mempunyai adat yang melarang kita menyebut nama orang tua, orang yang lebih tua dari kita. Kita tidak menyebut terus nama ibu bapa kita. Kita tidak terus menyebut nama datuk moyang kita. Kita tidak terus memanggil dengan nama orang-orang yang tua dari kita. Kita mempunyai panggilan lain untuk merujuk pada mereka. Okay? Kalau budaya kita mengajar kita tentang adab ini, maka orang Israel juga mempunyai adab tidak memanggil nama Tuhan secara terus. Okay? Mereka tidak dapat memanggil, cuma menukarnya kepada Elohim ataupun Adonai. Okay? Kalau kita melihat teks ini, maka kita mengetahui bahwa Allah itu terlalu besar diberi nama. Okay? Ada orang memanggil sebagai Yehova ataupun Yahweh, meskipun apa saja pengertian tentang huruf YHWH itu, kita tidak mengetahui apa sebenarnya sebutan tersebut. Namun kita serahkan kepada Allah karena Dia yang Maha Berkuasa. Seperti Musa, aku yang mengutus aku kepada bangsa Israel. Jadi inilah Allah yang kekal. Allah yang kita tidak boleh letak dalam satu kotak, dan inilah Allah. Allah yang mempunyai pengertian yang jauh besar dari pengertian manusia. Dan inilah yang Abraham dan inilah Allah yang ditemui oleh Abraham pada suatu malam. Jadi kita mengetahui daripada nama Allah ini, tidak ada satu nama yang boleh merujuk kepada Allah karena terlalu besar. Seterusnya, ayat Alkitab juga banyak mengatakan bahwa Allah ini Maha Kuasa, El Shaddai. Okay? Dalam buku Kejadian 17 ayat 1 mengatakan ketika Tuhan mensahkan perjanjiannya dengan Abram, Dia memperkenalkan dirinya sebagai Tuhan yang Maha Kuasa, El Shaddai. Abram tidak dapat memiliki anak mereka, kerapuhan dalam sifat manusia yang telah jatuh. Namun demikian, ayat ini mengatakan dalam buku Kejadian 17 ayat 6, yang Maha Kuasa memiliki kuasa yang cukup untuk mewujudkannya, membolehkan Abraham memiliki anak. Suatu yang mustahil, yang Maha Kuasa El Shaddai itu boleh lakukan. Dan ini yang merujuk ke kuasa Tuhan. Dalam perjalanan kehidupan Abraham, yang baru mengenai Allah ini, kita mengetahui latar belakang Abraham, orang yang hanya mengenali
patung, menyembah bahala. Namun apabila dipanggil untuk keluar ke tanah yang dijanjikan, Abraham setia. Dan kesetiaan inilah yang menuntun beliau mengetahui serba sedikit tentang Allah yang memanggil dia ni. Dan kerana percaya, Allah melakukan mukjizat dalam kehidupannya sendiri, sehingga nama yang dipanggil Al-Shaddai. Kita lihat juga dalam Ishak, cerita Ishak memberkati Yakub dalam nama Al-Shaddai. Dan juga Tuhan muncul di depan Yakub menggunakan nama ini dalam Kejadian 35 ayat 11. Yakub juga menggunakan nama yang sama untuk memberkati orang lain, kerana Al-Shaddai ini melakukan mukjizat terdahulu ke dalam kehidupan Abraham dengan istrinya Sarah, sehingga mereka dapat melihat sinar harapan dalam kehidupan mereka yang keturunan pertama yang dijanjikan Allah itu, yaitu Ishak. Ishak. Kita melihat juga dalam Filipi 4 ayat 19 mengatakan Tuhan adalah Maha Kuasa, ia juga memiliki kekayaan yang tidak berkesudahan. Dan inilah yang kita sembah, Allah yang mempunyai kuasa yang tidak ada batasnya, berkat yang tidak ada batasnya. Maka ini yang menggambarkan situasi sebenar nama Al-Shaddai itu, yaitu Maha Kuasa itu merujuk kepada Allah yang kita sembah. Dan seterusnya kita akan pergi ke subtitle bahwa Abraham ataupun Abraham. Kalau kita lihat dalam Kejadian 17 ayat 5 mengatakan, kerana itu namamu bukan lagi Abram, melainkan Abraham, kerana engkau telah kutetapkan menjadi bapa sejumlah besar bangsa. Daripada teks ini kita mengetahui bahwa Tuhan menamakan seseorang, utusannya itu, dengan karakternya sendiri. Apa yang Tuhan lakukan ke atas Abraham ini suatu yang ajaib sekali. Tuhan memikirkan ke hadapan tentang perjanjiannya dengan orang yang akan menerima janji tersebut, yaitu Abraham. Kenapa? Karena dia telah menukar namanya Abram kepada Abraham. Apa maksudnya di sini? Dia memaksudkan bahawa perjanjian itu bukan saja kepada Abraham, tetapi juga keturunan yang lain. Itu sebab Tuhan menukar namanya kepada Bapa segala bangsa. Dan termasuk kita inilah dalam perjanjian tersebut. Now, kalau kita lihat dalam Alkitab, banyak nama-nama yang dibuat bukan kerana kesukaan mereka. Bukan kerana ibu bapa menyukakan nama ini dan mereka menggunakan nama ini. Tidak. Kebanyakan yang kita ketahui bahwa apabila suatu keluarga melihat keajaiban, karakter daripada apa yang mereka lalui, pengalaman yang mereka lalui, maka nama anak mereka itu akan merujuk apa yang telah menimpa kehidupan mereka. Seringkali kita melihat mereka menamakan anak mereka kerana kebahagiaan. Kalau mereka menderita, mereka menamakan anak mereka itu penderitaan. Kita lihat dalam Kejadian 32 ayat 28. Nama Yakub diubah kepada Israel. Kerana apa? Ketika suatu pagi, Israel atau Yakub bergusti, bergumulan dengan Allah. Nama Israel itu adalah bergumul melawan Allah. Dan kita lihat karakter Israel itu memang bergumul selalu melawan Allah. Kejadian 41 ayat 45, Yusuf dinamakan Zafnah Paneah, pengungkap rahsia, yang selalu mengetahui apakah rahsia-rahsia. Kita mengetahui bahwa dia menceritakan mimpi, maksud mimpi kepada abang-abangnya. Kemudian dia menceritakan sesuatu kepada orang yang dipenjara, tukang minum dan tukang roti bagi pihak istana. Dan dia juga mengungkapkan mimpi kepada Fir'aun yang bermimpi tentang 7 ekor lembu yang gemuk. Kemudian muncul pula 7 ekor lembu yang kurus yang memakan lembu yang gemuk itu. Kamu boleh baca sendiri dalam cerita Yusuf ini. Kemudian kita lihat Naomi ataupun dinamakan Mara. Kerana apa? Kerana kepahitan kehidupan mereka, kesengsaraan yang dialami. Maka namanya diubah kerana pengalaman kehidupan. Kemudian kita lihat Daniel dalam Daniel 1 ayat 7. Daniel dinamakan Belteshazzar. Dewa Bel melindungi dirinya. Namanya ditukar menjadi sebab dia menjadi tawanan kepada Babylon. Dan inilah yang digambarkan. Dan Allah menukar nama Abraham ini kepada Abraham bukan kerana suka-suka. Tetapi maksud tersirat dalam nama itu
adalah untuk merangkumi semua bangsa dalam perjanjian yang Allah tetapkan bersama dengan Abraham. Okay? Dan inilah keajaiban Tuhan yang melihat ke hadapan dulu. Jikalau dia meletakkan perjanjian itu dengan Abraham, hanya bangsa Israel saja. Okay? Perlu diingat ketika itu belum ada bangsa Israel. Tetapi dia menamakan Abraham sebagai bapa kepada semua bangsa di dunia ini, termasuk saya dan kamu. Dan langkah-langkah perjanjian yang kita lihat di sini dalam Kejadian 12 ayat 1 mengatakan, berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, pergilah dari negerimu dan dari anak saudaramu, dan dari rumah bapamu ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Kita ketahui bahwa ini arahan daripada Tuhan. Tuhan meminta Abraham untuk keluar daripada keselesaan hidupnya, daripada negeri, rumah bapanya, hartanya, untuk menuju ke suatu tempat yang Tuhan janjikan. Abraham tidak mengetahui di mana tempat itu, tapi Abraham menurut. Itu langkah yang pertama Tuhan lihat dalam kehidupan Abraham. Dengan mendengar arahan tersebut, beliau menurut dan melangkah keluar daripada rumah bapanya, menurut kehendak Tuhan, menurut apa yang Tuhan perintahkan. Ini langkah pertama. Kita perlu menurut. Penurutan itu perlu pada pihak kita. Ya, Tuhan melakukan perjanjian, tapi penurutan itu harus berada dalam pihak kita. Tuhan memertai perjanjian dengan Abraham dalam 3 tahap yang masing-masing terdiri pada 3 bahagian. Kalau kita lihat dalam Kejadian 12 ayat 1 hingga 3, ia bermula dengan pendekatan. Tuhan berbicara dengan Abraham. Pertama, berfirmanlah Tuhan kepada Abraham. Kemudian Tuhan perintahkan Abraham untuk pergi dari negerinya. Kemudian Tuhan mengatakan, apa? Aku akan memberkatimu. Itu janji. Kemudian kita melihat dalam Kejadian 15 ayat 1 hingga 21, mengatakan pendekatan lagi. Tuhan menunjukkan diri kepada Abraham dan mengatakan, akulah Tuhan. Memperkenalkan dirinya. Ingat, inilah proses Abraham mengenali Tuhan yang memanggil dia ini. Kita mengetahui sebagian besar kehidupan Abraham sebelum ini adalah menyembah berhala. Dan kemudian dia mendapat suara yang berbicara secara terus kepadanya dan mengatakan dia adalah Tuhan. Dan Abraham ingin mengenali Tuhan ini. Dan Tuhan menunjukkan diri kepada Abraham. Sekali lagi kita melihat Tuhan membuat perintah. Ambillah bagiku seekor lembu betina. Inilah korban yang perlu dilakukan untuk Allah ini. Kemudian janji Allah kepadanya adalah, kepada keturunanmu lah kuberikan negeri ini. Dalam Kejadian 17 ayat 1 hingga 14 juga begitu. Patternnya sama. Allah melakukan pendekatan, yaitu menunjukkan diri kepada Abraham, mengatakan akulah Allah yang maha kuasa. Pertama tadi, berfirmanlah Tuhan ke Abraham, kemudian akulah Tuhan, kemudian mengatakan akulah Allah yang maha kuasa. Kemudian Allah memberikan perintah, setiap laki-laki di antara kamu harus disunat. Janjinya menyusul selepas perintah yang diberikan oleh Tuhan, yaitu kuberikan negeri ini yang kau diami sebagai orang asing. Ini yang istimewa bagi perjanjian Allah. Dan setiap perjanjian ini sebenarnya memberikan kelebihan kepada si penerima. Allah membuat perjanjian, penurutan di pihak Abraham, Abraham yang diberkati. Itu adalah perjanjian yang Allah ciptakan. Tuhan menetapkan janji secara langsung dengan Abraham dan keturunannya. Namun perjanjian itu juga merangkumi semua manusia. Itu sebabnya kita melihat begitu ajaib Allah. Kerana dalam perancangannya menamakan Abraham kepada Abraham, sudah kita ketahui bahwa Tuhan sebenarnya ingin meletakkan janji itu bukan saja kepada Abraham, berkat itu bukan saja kepada Abraham, perintah itu bukan saja kepada Abraham, tapi merangkumi semua kita, termasuk keturunan kita pada hari ini. Dan seterusnya kita melihat kewajiban perjanjian ini. Saudara, dalam perjanjian kita harus melakukan bagian kita. Kalau perjanjian itu hanya disetujui tapi dilanggar, tidak ditaati, tidak diikuti, maka itu perjanjian yang sudah tidak sah, terbatal. Itu sebabnya seringkali kalau kita melihat bangsa Israel melawan Tuhan dan tidak menuruti perjanjian itu, maka Allah terpaksa melakukan perjanjian yang baru. Dan setiap perjanjian yang Allah berikan ini, termasuk dalam perjanjian yang diletakkan dalam Injil itu, perjanjian baru, memberikan kelebihan kepada kita.
niat Allah adalah untuk menyelamatkan kita. Kita melawan perjanjian itu bermaksud kita menolak Tuhan. Tapi Tuhan tidak mudah putus asa dengan kita. Malah melakukan perjanjian demi perjanjian untuk menyelamatkan kita. Kita lihat dalam Kejadian 18 ayat 19. Sebab aku telah memilih dia supaya diperintahkannya kepada anak-anaknya dan kepada keturunannya supaya tetap hidup menuruti jalan yang kutunjukkan Tuhan. Yang ditunjukkan Tuhan. Dengan melakukan kebenaran dan keadilan. Dan supaya Tuhan memenuhi kepada Abraham apa yang dijanjikannya kepadanya. Nah, ini yang Tuhan ingin lakukan. Tuhan sebenarnya ingin memenuhi apa yang dijanjikan. Asalkan saja kita menurut apa yang diperintahkan Tuhan itu. Penurutan kepada Tuhan tidak akan membinasakan kita. Malah memberikan kita kebahagiaan dan juga berkat. Itu yang menyenangkan hati Tuhan. Apa yang bila kita melawan Tuhan, itu bukan satu syarat daripada perjanjian. Itulah satu langkah pelanggaran dalam perjanjian. Nah, kalau kita berjanji dengan pihak bank untuk membayar kereta kita, tapi kita tidak membayarnya selama 3 bulan, apa yang terjadi? Kereta kita akan ditarik. Tapi Tuhan tidak. Walaupun sejahat manapun kita melawan Tuhan, Tuhan tetap mencurah berkat-Nya. Malah Tuhan sentiasa memberikan peluang kepada kita. Nah, kita lihat juga di sini, ini adalah sebuah perjanjian kasih kurnia yang merupakan inisiatif daripada Tuhan sendiri. Tidak ada perjanjian di dunia yang dilakukan menguntungkan pihak yang seorang ini. Ataupun perjanjian yang menguntungkan hanya sebuah pihak saja. Kebanyakan perjanjian yang ada pada dunia ini, yang wujud sekarang ini, hanya menguntungkan pihak yang memberi perjanjian tersebut. Kalau kita melakukan perjanjian dengan bank, kebanyakan faedah itu akan diterima oleh bank tersebut. Kita ini hanya menuruti perjanjian tersebut. Sebab pihak yang memberikan hutang itu yang mendapatkan kelebihan. Namun Allah memberikan satu perjanjian yang memberikan kelebihan 100% kepada kita. Asalkan saja kita menurut. Ini adalah inisiatif dari Tuhan sendiri yang ingin menyelamatkan kita manusia yang berdosa ini. Kita tidak boleh menukar pikiran kita bahwa kerana perjanjian inilah kita selamat. Tidak. Kita selamat kerana kasih kurnia Allah itu. Dan penurutan kepada perjanjian Allah ini adalah hasil kasih kurnia Allah itu. Kita diselamatkan, disebabkan itu kita menurut. Yang terakhir sekali saudara, kewajiban perjanjian 2. Kejadian 17 ayat 11 mengatakan, haruslah dikerat kulit katanmu dan itulah akan menjadi tanda perjanjian antara aku dan engkau. Bersunat. Persunatan yang berlaku semasa Abraham. Apa tujuan sunat sebagai satu tanda perjanjian di sini? Pertama kali kita melihat membezakan turunan Abraham daripada orang bukan Yahudi. Kita lihat dalam Efesus 2 ayat 11. Kemudian mengabadikan peringatan perjanjian dalam Kejadian 17 ayat 11. Mengingatkan kembali tentang perjanjian kita dengan Tuhan. Ketika itu adalah Abraham, keturunan Abraham. Membangunkan kemurnian rohani ataupun mengembangkan kemurnian moral dalam Ulangan 10 ayat 16. Mengatakan kita ini bangsa yang dipilih kudus dan setiap kehidupan kita harus mengikuti kehendak Tuhan yang kudus. Dan tidak suka hati menggunakan tubuh kita ini melakukan suatu pelanggaran yang secara dasarnya menyalahi hukum Tuhan. Dalam Roma 4:11 mengatakan tanda ini sebagai mewakili kebenaran oleh iman. Kemudian dalam Roma 2 ayat 29 mengatakan melambangkan sunat di hati. Jadi upacara baptisan Kristen sekarang ini di zaman sekarang ini merupakan satu tanda sunat di depan Allah. Satu perjanjian bahwa kita mengakui Allah itu. Baptisa itu mengingatkan kita tentang janji kita kepada Tuhan. Dari segi kehidupan fizikal kita dan juga kerohanian kita. Dan seterusnya saudara, bahwa sunat tidak lagi merupakan perjanjian seperti yang diadakan oleh Tuhan sedia kala di perjanjian lama. Kenapa? Pertama, setelah berapa lama, tanda ini disalahartikan sebagai salah satu syarat keselamatan. Sehingga kehilangan makna asalnya. Dalam Yesus, sunat diganti dengan iman yang bekerja melalui kasih, ciptaan baru dan mentaati hukumnya.
Oke, jadi inilah pergumulan bangsa Yahudi sehingga Rasul Paul terpaksa campur tangan. Mereka ingin orang kafir yang ingin mengenali Allah ini harus disunat. Ini perjanjian. Mereka mengatakan kamu harus disunat seperti kami. Kalau tidak kamu dapat diterima. Kalau tidak kamu tidak dapat selamat. Nah, ini pengertian sudah salah. Pengertian sudah diselewengkan. Paul mengatakan tidak perlu kamu disunat. Yang penting di sini adalah kamu bekerja dengan kasih sebagai manusia yang baru melalui baptisa. Kita tidak perlu melalui pesunatan yang berlaku satu ketika dulu. Ya, sebagai orang Kristen, baptisa itu merupakan satu tanda bahwa kita berjanji untuk setia kepada Tuhan dan mengambil Tuhan sebagai juru selamat kita. Jadi biarlah pelajaran kali ini memberikan kita satu pengertian. Janji-janji kekal Allah mempunyai langkah-langkahnya yang tertentu yang menghendaki kita menuruti. Perjanjian ini tidak memihak kepada Allah. Tidak satu pun memihak kepada Allah, tetapi 100% memihak kepada kita seandainya kita menyetujui perjanjian tersebut, yaitu kita menurut Allah. Perjanjian itu akan terbatal kiranya kita melakukan pelanggaran. Bagi pihak kita, Tuhan ingin memberkati kita. Tuhan ingin menyelamatkan kita. Tetapi akhirnya terpulang kepada individu tersebut. Sama ada kita menuruti Tuhan atau melakukan pelanggaran. Biarlah Tuhan memberkati semua kita dalam pelajaran Sabat ini agar kita dipenuhi dengan kebijaksanaan untuk mengerti dan menerima perjanjian kekal yang Tuhan berikan kepada kita. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang bertakhta di sorga, kami memuji dan menyembah Engkau sebagai Allah yang hidup. Sebagai Allah yang kekal, Allah yang satu-satunya yang maha kuasa. Terima kasih dengan pengertian seperti tadi, bahwa Tuhan melakukan perjanjian kekal bagi kami manusia. Bantulah kami Tuhan sebagai manusia untuk mengerti dan menuruti setiap perintah-Mu ini. Terima kasih kerana Tuhan telah mendengar doa ini. Kami minta semua ini dalam nama Yesus yang telah menjadi juru selamat dan penebus kami. Amin. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Haleluya. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat pagi dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Sebelum kita mendengar khotbah yang akan disampaikan oleh saudara Bob Vincent, kita akan berdoa terlebih dahulu untuk persembahan dan perpuluhan kita yang akan dipimpin oleh Pastor Sabat Tusit. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan kami, Allah kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Tuhan yang maha berkuasa, Tuhan pencipta langit dan bumi dan segala isinya, Tuhan yang kami kenal melalui Yesus Kristus. Tuhan, pada saat ini kami dengan kerendahan hati kami ya Tuhan, mengakui sekali lagi akan keberdosaan kami. Puji syukur terima kasih ya Tuhan di atas berkat yang Tuhan curahkan di dalam kehidupan kami pada saat ini. Tuhan, pada pagi Sabat yang suci yang kudus ini ya Tuhan, kami serahkan segala persembahan dan perpuluhan ini di tangan Engkau ya Bapa. Biarlah persembahan dan perpuluhan ini digunakan untuk menjadi saluran berkat kepada orang lain. Untuk digunakan pekerja-pekerja Tuhan untuk menjangkau setiap
dunia sementara kami menanti kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali. Tuhan, kami berdoa juga supaya Tuhan terus memberkati setiap jiwa tangan-tangan yang telah menyerahkan segala persembahan dan perpuluhan ini, dana segala dana, biarlah ianya menjadi berkelimpahan di dalam kehidupan mereka. Terima kasih ya Tuhan di atas berkat Tuhan pada hari ini. Jadilah seperti kehendak-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan, kami alaskan doa ini dalam satu nama yang indah, nama Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat kepada semua penonton di mana saja Anda berada pada saat ini. Tetap tenang dan selamat bersabat di rumah. Juga saya mau mengucapkan syukur kepada Tuhan karena telah diberikan kesempatan untuk saya berbagi firman Tuhan pada hari ini. Dan tajuk khotbah pendek yang saya bawakan pada hari ini ialah merapatkan kembali hubungan dengan Tuhan. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, kita sudah lama tidak beribadah di rumah gereja. Sudah tentu ada kerinduan bagi kita umat Tuhan mahu beribadah di rumah gereja bersama umat Tuhan yang lain. Suasana beribadah di gereja sudah lama kita tidak rasai. Suasana sedemikian sama seperti perasaan kita apabila kita berjauhan daripada ibu bapa kita di kampung, saudara mara kita yang berada di tempat-tempat yang lain. Yang situasi ini menghalang kita daripada bertemu. Inilah keadaan yang kita terpaksa hadapi pada saat ini. Kita tidak dapat ke gereja untuk menyembah Tuhan karena gereja terpaksa ditutup. Karena pandemik yang melanda dunia pada saat ini, ramai juga yang menerima tempias. Ada juga yang sudah kehilangan pekerjaan, hilang punca pendapatan, ada yang mula ditimpa stres ataupun depresi, ada juga rumah tangga yang mula retak akibat masalah keuangan, masalah ekonomi rumah tangga, dan sebagainya. Suami istri serta anak terpaksa terpisah, terpaksa berjauhan karena ada pasangan yang bekerja di tempat-tempat yang jauh. Ada juga yang dijangkiti penyakit, malah ada yang hilang ahli keluarga. Lebih parah lagi saudara dan saudari, apabila hubungan kita dengan Tuhan sudah semakin menjauh akibat keadaan yang kita hadapi pada saat ini. Sebab itu saya telah memilih tema yang bertajuk merapatkan kembali hubungan Tuhan. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, ada setengah daripada orang Kristen yang sudah lama menjadi Kristen, tetapi masih belum matang secara rohani, sehingga mereka seringkali mudah jatuh dalam dosa dan hidup dalam pelanggaran perintah-perintah Tuhan. Mereka lebih mementingkan diri sendiri, menipu, mencuri, kurang sopan, sombong, dan tidak mempedulikan agama. Perkara-perkara ini sebenarnya menunjukkan tubuh mereka saja yang dekat dengan ibadah, tetapi sebenarnya rohani hati mereka jauh dari keselamatan yang Tuhan janjikan. Oleh yang demikian, kita harus menjauhi sikap seperti mereka. Tetapi bila ada tanda-tanda dosa itu ada pada diri kita, maka kita harus segera berubah dan memperbaiki perilaku sehingga hubungan kita dengan Tuhan dapat diperbaiki. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, adakah kita sudah merasakan bahwa Tuhan itu sudah jauh daripada kita? Adakah kita sudah merasakan bahwa hubungan kita dengan Tuhan sudah putus? Sebenarnya, bukan Tuhan yang memutuskan hubungan kita dengan Tuhan. Yang memutuskan hubungan kita dengan Tuhan adalah diri kita sendiri. Kita tidak boleh menyalahkan Tuhan karena meninggalkan kita. Tetapi itulah kenyataannya.
diri kita sendiri yang patut dipersalahkan kerana kitalah yang membuat keputusan untuk meninggalkan Tuhan. Kerana Tuhan sudah berfirman dalam Ibrani 13 ayat 5 yang mengatakan, Aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau dan aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Malah Tuhan tidak pernah berhasrat untuk meninggalkan kita. Kitalah yang sebenarnya meninggalkan Tuhan. Walaupun jikalau kita tidak meninggalkan Tuhan itu dengan sengaja. Oleh sebab itu, ada tertulis di dalam Alkitab, perkara yang menyebabkan perpecahan antara kita dengan Tuhan telah pun disebut di dalam Yesaya 59 ayat 2. Sekiranya saudara dan saudari ada Alkitab pada saat ini, kita boleh baca ayat ini. Yang mengatakan, tetapi yang merupakan pemisah antara kamu dan Allahmu ialah segala kejahatanmu. Dan yang membuat dia menyembunyikan diri terhadap kamu sehingga ia tidak mendengar ialah segala dosamu. Jikalau saudara dan saudari merasakan Anda sudah hilang hubungan dengan Tuhan, kemungkinan besar Anda masih dikuasai oleh dosa yang belum dapat dilepaskan dan Anda masih belum lagi bertobat. Jika Anda belum mengaku dosa di hadapan Tuhan, inilah saatnya Anda harus melakukannya. Bertobatlah daripada segala dosa yang masih lagi ada di dalam kehidupan Anda. Sekiranya Anda belum dapat mengenal pasti apakah dosa-dosa yang masih menguasai diri Anda, berdoalah kepada Tuhan agar Roh Kudus membantu Anda mendedahkan dosa tersebut kepada Anda, supaya Anda juga dapat mengaku dosa tersebut dan berdamai dengan Tuhan. Ia adalah tanggungjawab Roh Kudus untuk menginsafkan kita dari segala dosa-dosa kita. Di dalam Yohanes 16 ayat 8 mengatakan, Yesus ada menerangkan kepada kita ya tentang tugas Roh Kudus yang disebut dalam Yohanes 16 ayat 8, dan kalau ia datang, ia akan menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran, dan penghakiman. Sekiranya Anda sudah lupa tentang 10 hukum, Anda patut merenungkannya kembali dan mempelajarinya, kerana 10 hukum akan membantu kita untuk mengenal pasti perbuatan dosa. Dalam Roma 3 ayat 20 mengatakan, sebab tidak seorang pun yang dapat dibenarkan di hadapan Allah oleh kerana melakukan hukum Taurat, kerana justru oleh hukum Taurat orang mengenal dosa. Jadi selepas kita mengkaji semula ke-10 hukum ini, yang boleh kita baca dalam Keluaran 20 ayat 1 hingga 17, sekiranya Anda menyadari bahawa Anda telah melanggar mana-mana hukum tersebut, Anda boleh bertobat dan membina semula hubungan Anda dengan Tuhan. Saudara dan saudari, perkara kedua yang menyebabkan kita merasakan hubungan kita dengan Tuhan sudah hilang kerana berlakunya satu tragedi yang telah menimpa kehidupan Anda. Sebagai contoh, apabila berlakunya kematian di kalangan ahli keluarga yang kita kasihi, yang kita sayangi, atau Anda tiba-tiba jatuh sakit, ataupun Anda sudah hilang pekerjaan, dan Anda mula merasakan kenapa musibah ini harus terjadi pada diri Anda, dan Anda sudah mula menyalahkan Tuhan dan menjauhi diri Anda daripada Tuhan. Kerana Anda merasakan bahawa kenapa Tuhan tidak mendengar, tidak menolong Anda pada saat ini. Satu perkara yang kita harus ingat, apabila kita mengalami satu tragedi atau krisis dalam kehidupan kita, seberat apapun yang kita lalui, hubungan kita dengan Tuhan bukan berasaskan dengan perasaan, tetapi kita harus mempunyai keyakinan dalam janji firman Tuhan. Perasaan ada kalanya baik dan ada kalanya tidak baik. Tetapi janji Tuhan dan firman Tuhan tidak pernah berubah.
Seperti yang dinyatakan dalam Mazmur 19 ayat 89, untuk selama-lamanya, ya Tuhan, firman-Mu tetap teguh di syurga. Di awal tadi, kita sudah membaca firman Tuhan yang mengatakan, Dia tidak akan meninggalkan kita. Walau apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, yakinlah bahawa Tuhan akan sentiasa berdiri di samping kita. Dan Tuhan akan memimpin kita mengharunginya. Apabila Anda menghadapi krisis atau tragedi dalam kehidupan kita, bukannya cara dengan meninggalkan Tuhan kerana Anda rasa tidak dipedulikan oleh Tuhan. Atau Anda cuba menghilangkan kesedihan dengan mengambil bahan-bahan yang terlarang. Atau Anda cuba menghilangkan kesedihan Anda dengan meminum minuman keras. Saudara dan saudari, apabila Anda menghadapi situasi ataupun krisis dalam kehidupan Anda, ini merupakan peluang bagi kita untuk lebih dekat kepada Tuhan. Seperti yang kita semua ketahui, kenapa krisis pandemik COVID-19 di negara kita ini, khususnya di negeri Sarawak, masih belum mereda. Kenapa Tuhan tidak mendengar doa kita memohon untuk menyembuhkan penyakit ini? Saya berpendapat bahawa Tuhan mahu kita sedar supaya kita perlu lebih dekat dengan Tuhan. Dan Tuhan mahu kita sentiasa memanggil Dia dan bergantung kepadanya setiap masa, setiap saat. Dan kita perlu bersungguh-sungguh berdoa kepadanya dan menuntut janji Tuhan. Percayalah bahawa apabila melakukan semua ini, Tuhan pasti akan memberi kelegaan di dalam kehidupan kita. Tuhan mau kita sentiasa memanggil Dia, bergantung kepadanya. Kita perlu bersungguh-sungguh berdoa kepadanya dan menuntut segala janjinya. Percayalah bahawa apabila melakukan semua ini, Tuhan pasti akan memberi kelegaan dan kekuatan kepada Anda. Dan Tuhan pasti akan membantu kita, membantu Anda mengatasi segala perjuangan di dalam kehidupan kita. Berikut ini adalah ayat yang dapat memberi penghiburan pada saat kita menghadapi sesuatu dugaan di dalam kehidupan kita. Ia terdapat di dalam buku Yohanes 14 ayat 7. Damai sejahtera ku tinggalkan bagimu. Damai sejahtera ku berikan kepadamu, dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Saudara dan saudari, kita tidak mengalami damai berterusan di dalam dunia ini. Kehidupan yang sukar untuk dijangkakan, dan kadang-kadang kehidupan kita tidak menentu. Walau apapun yang terjadi di luar kehidupan kita, Tuhan tetap memberi kedamaian di dalam hati kita. Kedamaian yang berterusan yang akan menolong kita. Dalam buku Mazmur 55 ayat 22. Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkan orang itu benar. Dalam buku Yakobus 1 ayat 12 pula mengatakan, berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia. Sekiranya Anda selalu berasa risau tentang banyak perkara, serahkanlah semua kerisauan Anda kepada Tuhan. Berdoalah kepada Tuhan dan katakanlah kerisauan Anda kepada Tuhan. Kenapa kita perlu berdoa, saudara dan saudari? Kerana doa adalah talian hayat kita, talian hidup kita. Hidup kita tidak boleh dihubungkan dengan Tuhan sekiranya kita tidak berdoa. Biarkan Tuhan menguruskannya, bersandarlah kepada kebijaksanaan Tuhan, dan Dia akan mendedahkan kepada kita hasil yang baik. Dalam Roma 8 ayat 28 mengatakan, kita tahu sekarang bahawa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Janji Tuhan yang seterusnya terdapat di dalam Mazmur 147 ayat 3.
Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Walaupun Anda patah semangat ketika berdepan krisis atau tragedi, Tuhan akan membantu memulihkan Anda. Saudara dan saudari, walaupun Anda patah semangat ketika berdepan krisis atau satu tragedi di dalam kehidupan Anda, percayalah bahwa Tuhan pasti akan membantu memulihkan Anda. Perkara ketiga yang menyebabkan Anda merasa hubungan Anda dengan Tuhan sudah hilang adalah kerana Anda kemungkinan mengabaikan Tuhan. Banyak perkara yang menjauhkan kita daripada Tuhan. Ada di antara kita mungkin sibuk dengan jadual kerja yang padat, kesibukan yang melibatkan pekerjaan dan keluarga kita. Akibat daripada itu, kita tidak mempunyai waktu untuk bersama dengan Tuhan, tidak ada waktu untuk berdoa, tidak ada waktu untuk belajar firman Tuhan dan menguduskan hari Sabat. Mungkin ada di antara kita juga yang bekerja pada hari Sabat. Apa yang kita tidak boleh lakukan tentang perkara ini? Perkara yang ketiga yang menyebabkan kita merasa hubungan kita dengan Tuhan sudah mula hilang adalah kerana Anda mungkin telah mengabaikan Tuhan. Banyak perkara yang menjauhkan kita daripada Tuhan. Kemungkinan ada di antara kita terlalu sibuk dengan jadual kerja yang padat, kesibukan yang melibatkan pekerjaan dan keluarga kita. Akibat daripada itu, kita tidak mempunyai waktu untuk bersama dengan Tuhan, kita tidak ada waktu untuk belajar firman Tuhan, tidak ada waktu untuk berdoa, dan kita tidak ada waktu untuk menguduskan hari Sabat. Apa yang kita boleh lakukan tentang perkara ini? Sekiranya kita mempunyai waktu yang sangat padat, kita seharusnya menguruskan waktu tersebut dengan cermat. Luangkan waktu khas untuk bersama Tuhan. Ingat bahawa kita diberikan hidup untuk melayani Tuhan dan kita patut menguruskan waktu dengan baik sesuai dengan kehendaknya. Oleh sebab itu, kita tidak harus meluangkan masa untuk perkara-perkara yang sia-sia. Seharusnya kita luangkan waktu untuk berdoa dan belajar firman Tuhan. Nah, itulah keutamaan yang harus ada di dalam jadual kehidupan kita. Matius 6 ayat 33 ada mengatakan, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Mencari dahulu kerajaan Allah bermaksud kita meletakkan Tuhan sebagai yang terutama di dalam segala sesuatu dalam kehidupan kita. Letakkan Tuhan dahulu sebelum Anda melakukan segala aktiviti harian kita. Mazmur 61 ayat 1 mengatakan, Ya Allah, Engkaulah Allahku, aku mencari Engkau, jiwaku haus kepadamu. Tubuhku rindu kepadamu seperti tanah yang kering dan tandus tidak berair. Saudara dan saudari, carilah dahulu Tuhan dalam kehidupan Anda. Jika Anda meletakkan Tuhan kemudian, Anda mungkin tidak dapat mencari Tuhan kerana Anda sudah sibuk dengan perkara lain. Perkara keempat yang boleh menjauhkan Anda daripada Tuhan ialah perkara seperti media sosial, games, politik, rancangan televisyen. Jikalau Anda membenarkan perkara ini masuk di antara Anda dengan Tuhan, Anda perlu hindarkannya daripada hidup Anda. Seperti yang dikatakan dalam Ibrani 12 ayat 1. Kerana kita mempunyai banyak saksi bagaikan awan yang mengelilingi kita, marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita dan berlumba dengan tekun dan perlumbaan yang diwajibkan bagi kita. Ayat Alkitab yang telah kita baca tadi mengingatkan kita supaya meninggalkan semua beban yang merintangi kita. Tidak ada salahnya sekiranya kita menggunakan media massa untuk perkara-perkara yang baik. Ya, kita boleh gunakan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Cuma kita perlu pastikan bahawa kita harus luangkan waktu dan tetapkan waktu untuk bersama Tuhan dahulu. Ada beberapa sebab kenapa hubungan kita dengan Tuhan mula menjauh dan akhirnya menghilang. Mungkin sebab
masih ada dosa yang masih menguasai diri kita, dan kita perlu singkirkan, dan kita perlu bertobat serta mengaku segala dosa kita tersebut kepada Tuhan. Yang kedua, mungkin kita mengabaikan Tuhan karena kita terlalu sibuk dengan pekerjaan dan perkara lain yang menyekat hubungan kita dengan Tuhan. Yang ketiga, ataupun mungkin perkara lain yang menghalang kita daripada Tuhan ialah seperti media sosial. Saudara dan saudari, kabar baiknya adalah kita boleh memperbetulkan sebuah perkara ini dan membina sebuah hubungan kita dengan Tuhan. Tuhan mahu hubungan baik dengan kita. Semakin kita mahu mendekat dengan Tuhan, semakin rapat Tuhan mau bersama dengan kita. Seperti yang dikatakan dalam Yakobus 4 ayat 8, mendekatlah kepada Tuhan dan Ia akan mendekat kepadamu. Semoga apa yang saya kongsikan pada hari ini akan menjadi berkat dalam kehidupan kita semua. Semoga Tuhan memberkati kehidupan kita. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bersemayam di kerajaan surga. Kami mengucap syukur Tuhan atas segala berkat yang telah Kau curahkan di dalam kehidupan kami. Tuhan, kami pada saat ini mau menyerahkan kehidupan kami sepenuhnya ke tangan Engkau Tuhan. Kami ini adalah umat Tuhan yang berdosa, yang seringkali melakukan pelanggaran perintah-perintah-Mu. Kami mohon Tuhan agar Engkau mengampuni segala kesalahan-kesilapan kami. Ajarkanlah kami Tuhan supaya kami sentiasa ingat, sentiasa mengulang kaji segala hukum yang telah Engkau perintahkan kepada kami Tuhan, agar ia dapat menjadi panduan di dalam kehidupan kami. Kami berdoa Tuhan agar kehidupan kami sentiasa mendekat dengan Engkau ya Tuhan. Tuhan, kami mohon agar Engkau sentiasa memberkati semua para penonton dimanapun mereka berada pada masa ini Tuhan. Kiranya Engkau juga beserta dengan mereka, memberkati kehidupan mereka, memberkati ahli keluarga mereka, pekerjaan mereka. Sekiranya mereka mempunyai bebanan di dalam kehidupan pada saat ini Tuhan, pimpinlah mereka Tuhan, dan kurangkanlah beban mereka, ringankanlah beban mereka Tuhan. Biarlah mereka sentiasa mendekat kepadamu. Kami ingin serahkan doa ini Tuhan dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat penebus dosa kami. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini, dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.